Pathen thu jilkhomna thei ding phat lemchang inei kit un. Tu phat le hin jong phat ten eina ngaipeh un lang, phat techan ana ngai un lang, na phatchompi tei diu ti kinepna sangtah nei pumin Pakai minin kahung taovin ahi. Tu jingkah a isei diuva poimo kasah chu, ibola Pakai Pathen hin vohsa ho, sa thenglou ho hi ichan geiya hi amite, achate neh dinga ana neilou ham? Hiche ho hi metui mama dan a ina gel vang uva Pakai in amithengte ho neh dinga ana phal louna hi ipi jeh hintem ti ho hi iga seidoh nom u ahin, ipi hile Bible chang hin sim tading inge. Isai bung 66 chang 15 a kona 17. Ajeh chu vetan, Pakai chu meikong banga huipi nung tabanga akang talai ho puma, alunghanna lungsatna sodoh ding le aphosalna meikong banga hung ding ahi. Ajeh chu Pakai in mei le chemjam a tahsa a hing jouse thu atan ding. Chule Pakai mitha chu atam atam ding ahi. Amaho acham acham a kisutheng a, chule hul lailung ho thingphung khat nung lama ama le ama kisutheng a, vohsa phe thet umtah chule juchasa ne ho chu mangthah khom diu ahi, tin Pakai in aseiye, atin ahi. Hiche chun Pakai in vohsa ne ho, juchasa ne ho chu mangthah khom diu ahi, tin ana seiyin ahi. Hiche Bible changa kichen tah a imu thei u chu Pathen in aphal lou neh ding ho hi ichan geiya kichat um ham ti hi khoh mama jenga igel diu khat ahin. Chujeh chun Pathen thusei ngailouva hin ne hamham ho chu iti jongle mangthah teitei diu ahi ti chu Pathen thu in eihil u chu ahin. Hiche jeh chun idamlai nikho uva hiche ho dalhah theina dinga damlai nikho inei ho phat inei sung uva hin Pathen thusei hi itobang ham ti ngai poimo u hitin, tahsa dam theina ding mai jong hilouva Pathen sei ngaina in jong hiche hi ijui u poimo ahi. Neh le chah atheng athenglou ho hi poimo tah ahi jeh chun Pathen in amite koma chun hiche ho hi naneh lou dingu, hiche ho hi naneh dingu, hiche ho hi natohkhah lou dingu ti Leviticus bung 11na jong hin kichen tah in eina seipeh un ahi. Hiche chun koi hin sei angai am, koi hin sei angai lou ham ti vetna jong hitobang hi Pathen in eipeh u ahin. Isei tah ma bangun neh le chah hin damtheina jong eipeuvin, chule neh le chah ma chun itahsa ho setna thei ding, thina le dammona chi chom chom ho jong eilhut thei ahi jeh chun neh le chah ho hi them thei angai mama jengin ahi. Sa theng le thenglou ho hettheina ding chun Pathen in eina seikhen peh tauvin, ajou a isei ma bang u chun. Chule Bible chang khat ana sim kit u hitin, Leviticus bung 11 chang 29 apat 32, 31. Hiche ho jong hi leichunga vah ganhing ho lah a nangho dinga aboh hiding ahiuve. Kongkoi, jucha, sumkong le chilhah, chule khuili, tangkip, tangnam, dahdeng, chule bui, hiche ho hi avah tho ho jouse lah a nangho dinga aboh ho chu ahiuve. Koi hile amaho athi nung uva tongkha chan chu nilhah tokah a aboh hiding ahi. Hiche laiya kimu ho jouse hi athenglou ahi ti chu Bible chun kichen tah in eiseipeh un. Hiche ho ineh u hin itahsa uva hin damtheina lam sangin dammona lam nasatah in eipe jon ahi. Hiche laiya kimu ho jouse jong hi neh dinga Pathen in eiphalpeh lou hiche ho hi ahin. Chun vacha lah a jong hiche ho hi naneh lou dingu ahi, ati kit in. Chule vacha lah a neh lou dinga Leviticus bung 11 chang 13 apat 19 chan hi gasim kit leu hen. Chule hiche ho hi vacha ho lah a nanghon thil thet uma nahet dingu chu ahi. Nanghon hiche ho chu naneh lou dingu ahin, amaho thet umtah ahiuve. Mulaopi, muvanlai, chule munguingal, muthong le muchilhah jouse, vah tincheng, chule chilhah jouse, Simbupi, lhang simbu, chule kakhut, chule muthi le achilhah jouse, chule simbu neo, tuivatot vom, chule simbupi, chule tuivatot, tuilen, vamusao, chule chamu, tuiva, vakengsang, chule achilhah jouse, vahong, vasonglhu, chule bah. Pathen in eingailu mama un hiche a chu neh dinga eiphalpeh aumin, eiphalpeh lou aumin. Hiche ho hi eingailut jeh u ahi. Veleu chun nute ho chun nachateu aboh a vah thei panpan ho ima asepha helou lai ho chu. Hiche naosen chu lhong lai hon aga vah le in saju e ho thil nen kidah um tahtah ho chu amum in anen ahile. Nu chun ngailutna mit a kona aga vet lai le, "Hei, boi, boi, pu, nahin, nahin," tin akham te ding ginchat aumin la. Nati lou ham? Chomai chu hilou, pate jong chuti thou a chun. Chutabang a chun tolhanga kichepna lah a jong, imu amang mo neh jeng hen lang vohcha e, kelcha e jong diam talou in hiti chun um le. Nu le pa chun ngailutna nei a chu, chate chu apho ding ahin, abol tete ahile, voh jong avoh nalai ding ahi. Na, chutabang tah chun, i Pathen un jong eiho hi, idammo diu, iveiset diu, adeipon, idam thei dingu, ihoi dingu, ihat dingu, ipil dingu, ichih dingu, adei jeh in. Chujeh a chu, hiche ho hi nelou dinga eiseipeh ahi. Chule vadunga cheng, luiya cheng ho, eiho neh dinga aphal lou ho jong chu gave kit leu hen. Leviticus bung 11 chang 9 a kon hin chang 12 chan hi gasim kit leu hen. Hiche ho hi twi lah a um naneh dingu jouse chu ahi. Twi lah a um alha le alip nei tapou. Twikhanglen a um hihen, vadunga um hijongle hiche ho chu naneh dingu ahi. Chule alha le alip neilou jouse, twikhanglen a um hihen, chule vadunga um hijongle, twi lah a achat le thei jouse, twi lah a um ahing thei jouse chu nangho dinga thet umtah hiding ahi. Ama chu nangho dinga thet umtah hiding ahin, nanghon asa chu naneh lou diu, athilong ho chu thet uma nathet dingu ahi. Twi lah a um alha le alip neilou tapou chu nangho dinga thet umtah hiding ahi. Alha le alip neilou nga ho chu hiche ho hi ahin. Alha nei jeng jongle alip umlou ti ho hi kiti. Hichea um ho hi ngagul iti ho, ngapurum iti ho ahin. Akidah um mama jengin Pathen in neh ding aphal pon ahi. Hichea aphal lou ho hi neh chi jong ahipon. Hiche hi ana ve mong mong hite o. Hiche hi gave leu hen nga alip neilou ho. Hiche hi bel a, meisel a, thaosel a, aga sung un. Hiti hin aga kang un. Thengtah le twimel tah in amu vang uva chu ivet lai le asunga hin ganhing hut ahiloule heu iti ho tabang. Ganhing hi atam mama jengin. Hiche ho chu tua eiho mit a hi gamu jeng dinga chu neo jep maithei ahivangin hiche avet le telescope iti ham ahiloule ipi ham, power ho khat in ga kivet a le. Hiche hi namu thei uva hiche laiya gavah jeljel jeng ho hi. Meisel a ahiloule thaosel a hin kanlih thei athi loi jong chu um jongle athilou loi jong tamtah um ahin. Asungin ama hiche hut ho, atwi ho chu thilou a um jong tamtah um thei kit ahi jeh chun. Hiche ho jeh tahtah a semtu Pathen chun eiho dinga hi hisel le hisel lou, damtheina le damtheilouna ahet mama jeh a chu nelou dinga hi eitep u ahin. Hiche ho chu ipi jeh a nelou ding ati ham tia le idamthei diu adei jeh ahin. Hichea chu i Pathen u chu ngailutna dim Pathen ahina hiche ho a jong chu hetthem jing thei ahi. Ahivanga nga lah a neh ding eina phalpeh ho chu ahile alha nei, alip nei ho chu ahi kit in. Hiche ho hi ineh dingu eiphalpeh kit in ahi. Chule ai ho hin lip anei am? Neilou. Lha anei am? Neilou. Hiche ho jong hi neh ding eina phalpeh lou ahin, kidah umtah, thet umtah ahin, kidah umna ho chu gave leu hen. Hiche video a kon hin gave leu hen. Ai chu aga sih phel in, hiche ai konga kona aning langa athao iti ho chu aga lhaidoh in. Hiti chun gave leu hen. Hiche athao ho hi tu isah mama u, ina du mama u ahin. Ahinla, gave chen leu chun, ten um mama jeng, kidah um mama jeng ahin. Hiche hi namu thei uva, themkhat gamla jep a, camera hin ga nai jep len. Hiche hi namu thei uva, hichea ganhing toi jat jat vah jel jel kiti ho hi. Hiche hi aga hephel kit un aikong, akong sunga, aning langa athao ho lah a chu molkang a hita aga hei tha u hin. Kidah um mama jengin, thet um mama jengin, hiche hopi hi ina neh jiu hi o. Hiche jeh a hi aihitvei kiti ho, aihitvei kiti dammo, damtheilou ti ho jong hi tamtah mihem hi kiumda lou ahin, hiche ineh jeh uva kona hi. Hiche a hi gamu theilou athao ho lah a hi, hiche hut heu iti ding ham, amaho tui jong hi la um kit nalai ahin. Hiche atui ho chu eiho itahsa sunga hi, hitia keu kit, khang thei, len kit thei kit nalai ahi jeh a chun akidah um mama jengin ahi. Hiche a iga vet uva vah sau sau jeng ho hi kidah um mong mong ahi, phaten ngaito phauvin lang. Hitabanga thet um le kidah um tahtah ai sunga hi um ahi jeh chun mihem in ineh diuva kidah um mong mong, thet um mong mong, ten um mong mong, lohsuh um mong mong, kichat chat um, itimul jong thou jeng ji ahin. Hiche ho pou hi helou a, ina neh uva, aithu pou kisem uva, mel a iga lhah kit nalai ho hi, phaten ngaito mong mong teu mo. Nidang laiya ipu ipa te hon, thil ho ima research ana bol lou lai u chu, tulanga hi, ahoilou, aphatlou, ihet nunga jong hi ineh nalai diu ham. Hiche ho hi Christian ho hin idu mama jeng un, athet um dan, akidah um dan, aten um dan lom lom hi, hiche a hi kikao sau sau jeng pi hi. Hiche tabanga thet um le kidah um ahi lam helouvin eiho hin tui mama in hiche ho hi ina ne jiuvin. Hiche ho hi akihet masangin kei jong kaneo lai ho chun kana du mama in. Aithu akibol in, beloi na ho changpah lah a ga kilhah kit le tui kisa mama jing. Amavang chu Pathen in hiche ho hi amiten aneh diuva ana sem chu ahipon. Hiche ho hi tui lah cheng ahi thouvin, lip le alha neilou ahi jeh u chun, hiche ho hi neh lou hel ding ahi. Hiche kalval a chun kaikung kiti ho jong hi vadung pam pam hin um jiuvin. Vadunga amot, athang, anam, tui in alhoh, vapam langa um ho khu aha neh dehset un. Kaikung jong hi kidah um mama jeng. Tulai a seafood atiuvin. Hiche ho hi aga kang un ahile san sing seng jeng, tui a tui mel tah. Ahivanga hiche ho hi ai tah thakhat ahin, asunga hi kidah um chi a chi a jat jat um ahi jeh chun, eiho Pathen chate, Pathen thusei ngai mite, idam thei diu, iphat thei diu Pathen in adei jeh ahi. Sei ngai dam theina gelkhoh te ho chun hiche ho hi ineh lou hel ding u ahi ti hi iga seidoh nom u ahin. Sei ding tam mama jengin, ipi chule adang ga ve kit u hitin, Pathen in neh dinga eiphalpeh kit lou u chu vohcha ahi. Leviticus bung 11 chang 7 chang 8 hi ga ve kit leu hen. Chule vohcha khu akeng tin akikhen a, atin akikhen jeng vangin, anehsa a idoh a alhai lou jeh in, ama chu nangho dinga thenglou ahi. Amaho sa naneh lou ding u, chule athilong jong natohkhah lou ding u ahi. Amaho nangho dinga athenglou ahi. Tichun mithem miching ho chun, ibola Christian te Pathen hin vohsa hi neh ding aphal lou ham? Vohsa hi itobang ham ti hi research, kholchilna anei un. Hiche chu aphe phalai lai, athao phalai lai ho chu achoi un. Microscope avetletna chun ave tauvin. Akihon min jou nungin jong hiti hin akilangin. Hiche laiya hi than iti ding ham, heu iti ding ham, ahilouleh hut iti ding ham. Hiche ho hi abulom, atui lah, ahilouleh amaho athi jong, athi lou jong, hitia hi um sausau jeng nalai ahi, atiuvin. Hiche athao lah, aphe lah a, aboh ho, alum tobang um ho khu ga at phel leu chun, asung chu anang, a-ui, anamse, kidah um, hiche ho anang, alum ho ki at phel lah a chun, hut tobang asi ho chu atam mama jengin, mit mai chun ga mu jeng thei chu hilou mai thei ding ahin. Hiti chun ahin silen un eihon iga veuvin, aphe phalai lai a chun hitobang ho hi amuvin. Tichun vohsa phe phalai ho chu at phel un, hiti chun Coca-Cola tui chu asun khum tauvin. Hiche chun aphe phalai lai ho chu aphatah in a at un, Coca-Cola chu asun khum un, ipi amu diu ham, hiche hi ana ve kit leu hen. Tui mama a ineh jiu vohsa phe phalai hoilai ho a chun, hiti hin pungkah ni jou chun, aphe phalai lai a chun hitia akang, avam, lungthan tobang, hut tobang hi atam mama jengin, aphe hoi tahtah le athao hoi tahtah kikah ho a chun hiche ho hi akijep in, atletna aga kiven ahile, hiche ti chun lung tobang, than tobang, heu tobang, hut tobang hiti chun atam mama jengin. Hiche ho chu mihem ten aneh uva kon chun mihem tahsa chu ana pungin, ana khangin, alenin, mihem te gilpi sunga jong chun hitobang heu kiti, hut kiti ho jong hi atam mama jengin, hiche hi namu diu tahsan aumin. Hiche hi doctor hon operation abol nauva mihem tahsa sunga, oi sunga, apum sunga, hut tobang hi atam mama jengin. Hiche ho jeh a hi mihem in hiche ho hi neh chi mong mong ahipoi. Hiche hi gave kit leu chun mihem alol sunga, alol hom sunga, ilol hom jao hel hel jeng, ikhu thanom mama jeng, ilol sung jao kiti ho chu, hiche ho hi hi ding dan ahiuvin. Gave mong mong temo, ilol sunga hitobanga hut heu tobang hitia hi tamtah vah sau sau jenga um ahile, ilol chu jao lou theilou, hichea chu khut hailouva kikhu khu jeng ji ahin. Amavang hiche ho hi athi soh keiya tha ahi jou phat le chu, ikhu ho chu hung tang thei bep ji ding dan ahin. Hiche ho chu isung lam, ipum sung ho, ilol sung ho hi atam mama mai in. Hiche kalval a chun mihem tahsa part chom chom a jong ache keh le kit nalai un. Alen jep chu ipum sunga um intin, aneo jep chu ilhoh lang ho ahiloule imai lang ho jong hung um kit nalai. Hiche pa mai jong hi gave leu chun, amai hi abol in, athah jin, akhut jiuvin, atop a chun lou hi aga nu tauvin, hiche hi gave leu hen. Ipi damdoi pen aman u ham ti vang chu akihepon. Amai hiche hin hut tobang, heu tobang, lung neo cha cha amai a hin aumin, hiche ho jeh a hi amai hi thah jeh a akhut akhut ji hi ding dan ahin. Hiche ho hi itahsau sunga hi ai ineh uva kona ai hi, ai hut iti ho, heu iti ho, chukit phat le vohcha sa ineh a kona aheu ahit, athilou ho itahsa a kona hung khanglen, ihet lou uva, atui ho ina kineh kha ho, athao la mat ho, hiche ho chu hi ding dan ahin. Hiche gancha hit a kona, vohcha hit a kona, natna kikai thei, kilason thei kiti ho hi aum jeh a chu Pathen chun naneh lou ding u ahi ti hi eina seipeh u ahin. Chea jouva lou aga nu chu, lou pen chu ipi hi vang chu kihepon, hijongle hiche lou chu toh hiche hut iti ding ham, atahsa a um ho chu hiti hin avah jel jel jeng un, atahsa atihom kah ho, amitmul kah ho chun naga mu thei diu ham, hiche atoi jat jat ho hi. Kidah um le kichat um tah ahi jeh chun, hiche tobang ho hi naneh lou diu, athilong jong natoh khah lou diu tia Pathen in eiseipeh u hi iti kipa um hitam na. Tua hi Kangpokpi a Town Committee hon vohcha swine flu um jeh a neh lou ding ahi tia asei jeh uva ngol ding hilouvin, Bible in hiche ho hi mihem a dinga phalou ahi, naneh lou ding u ahi atin, damtheina mai hilou, koi jongle aneh um le Pakai lunghanna toh a, Pakai nikho tengle amau chu atha gam ding ahi kit nalai in, chea chun kidah um tah, neh lou mong mong apha in, neh lou ding ahile, joh jong joh lou ding, vah jong vah lou ding, hichea sum kolvei a vohcha kivei ho jeng jong hi Pathen in achung thu atan nikho um kit nalai ding ahin. Tuni hin nangin hitobang ho hi navah a, mi naneh a, mi hinkho tamtah sethei hijongle, amaho thina, dammona, pap jong chu nangin napoh kit thei ahi ti jong hi isei be kit nom u ahin. Hiche hin itahsa, imai, itahsa chu asuthah ji mama in, hitichun tahsa chu asugenthei mama jengin ahi. Hiche ho jouse hi iti dan a avei thei ham iti ahile, sa kidah um, sa thenglou, sabuh ho kineh a kona hiche ho hi um ahi, iti lou thei louvin ahi. Ka oi anom poi, kapum hi ahitin asal in, sal phen phun jeng tia, ajou a ina sei u hijongle, hiche ho hi gave kit leu chun, hiche ho hi sa thenglou, sa thet um tahtah ho aneh jeh a, hitobang ho hi avei thei u ahin, hitia hut aladoh mong mong u hi, kei kavet jong kavet ngam lou chu, katimul tho jeng hiche ho hi, iti dan a ina neh u ham. Tunia hiche video mu le aja hon vang chu, nadam theina dingun hiche ho hi ana neh da jeng un ti hi kaseidoh nom in ahi. Hiche ho hi doctor ho chun ahechen mama jeng un, vohcha tahsa a um hut kiti ho, akhanglen thei ho chu ahi ti chu ahechen mama jeng un. Hiche mai chu hilouvin, achi chom chom, themkhat aneo jep kit, lhoh langa ithijam, blood vein kiti, ithigui thilong hin jui kit loi jong um nalai ahin. Sei ding hileng, sei ding tam mama jeng ding ahin. Sopite, hiche ho hi ipi jeh a Pathen in neh lou ding eitiu ham tile, idam thei diu adei jeh a. Tulai hin stroke kiti, alang thi jeng, khohelou a lhu jeng kiti ho hi natna atam mama jeng tan, hiche ho hi ibola hitobang stroke ho hi um thei ham iti ahile, stroke jong chu chi chom chom um jongle, alhangpia cholesterol san be jeh ham, athisan che dan hoilou jeh ham, ipi ham, BP jeh jong chu um tho jongle, alhangpi le atamjo doctor hon stroke vei ho operation ahin bol uva, ahin vetchil nauva thil amudoh u chu, stroke jeh a thi ho ahin, chule thilou ho jong ahin, alhoh a chu ipi ham amu iti ahile, hiti chun lhoh bom lah a chun hut kiti chu atam mama jengin, heu iti diu ham aseina jeh jong kahepon ken. Ajouva imu ho phumul mul jeng, lung neo cha cha than tobang ho chu atam mama jengin, amaho chun lhoh bu lah a chun bu ase nasa mama jeng un. Hiche ho chun blood cell, thisan lom kiti ho chu anese thei un. Chule blood cell kiti thijam, thijung chena ho khu asubing jiuvin ahile, hiche ilhoh a kona thijam gui neo cha cha ho chu apohphel gamin, hiti chun oxygen chu che thei tapon. Chea kon chun khohelou, unconscious um thei tan, teng chule ading lai jong, aum lai jong lhuden jeng, ahiloule alum lai ho jong khohelou a, lum den den a, kho hetalou a um jeng, hiche ho chu stroke ti hin common tah in vannoi miten ahe kit tauvin. Hiche ho hi gave leu chun lhoh sunga aiya kona hit iti ho, sa thenglou, sabuh ho a kona, chule sathu iti ho, hiche ho kinehna a kona than iti ho, heu kiti ho, hut kiti ho chu, hiche chun lhoh lang ahin suhset phat louva chu, mihem chu ilhoh chun phat tia function lou phat la chu kilhu ji ta, kingol lo ji ta, thi lo ji hi akihi tan ahi. Aphapen chu Pathen in hiche ho hi naneh dinguva pha ahin, nanghon hiche ho hi naneh lou dingu ahi, eitiu hi. Pathen in aphalou ho hi neh da leng hichea hi kiven thei ahin. Ahinla tulai hi neh theng ho jong chu min chemical mangcha a, gancha ho, bong ho, umdan chu, sa theng ho, kelcha ho jong hi ahin vah u tan. Ahinla aphapen chu Daniel le aloite an iti ho. Amaho chun lengpan damthei le pha le hoi leu, ching leu tia sa nga apeh ji ho chu Daniel vang chun apom poi, hiche ho sangin anche louhing vegetable neipe jouvin atin. Hiche chun vegetable aneo. Aphapen chu vegetable ahin. Vegetable jeng jong tulai a hi min chemical thil a lou mangcha a um kit nalai ahin, ahithei ahile. Hiche ho jong hi eihin hon kisem thei ham, ahilouleh hiche ho chu themkhat chu sa ho sanga chu adan um kit nalai ahin. Sa ho, sa lah a jong sa thenglou ho vang vang chu aneh lou ding ahi ti hi ngailutna kamchenga kasei thei kahin sei ahi mai in. Tuni hin Pathen mite ho, Pathen chate ho, hatchungnung ijakai jouse sempa Pathen chun eiho a dinga apha ding, aphalou ding eihet ahin, chea chu aman, hiche ho hi naneh lou ding u ahi, athilong jong natohkhah lou ding u ahi, ati ho hi neh lou ding ahi mai, toh jong tohkhah lou ding ahi mai. Chea chu aphapen chu thungaina ahin, thungai ho chu damtheina ahin. Isei masat bang un, damtheina hi eima neh le chah a kingam ahi jeh chun, chea chu idamtheina ding chu ineh le chah a kingam ahin. Sapte chun, nadamtheina chu nalheng a kingam ahi, atin ahi. Chea chun asei umjia chu ipi ham iti ahile, nadamtheina ding chu naneh nachah a chu kingam ahi, tina ahi jeh chun. Tuni hin Pakai Pathen in sa thenglou ho chu nelou ding, sa theng chacha ne ding. Sa theng ho jong chu athisan jong nelou ding, athao jong nelou ding, hikit nalai. Tulai a sa thenglou keuseh hitalou, sa theng ho jong hi theng talou, aphapen chu vegetable, eihin hon thai kibol ding hinalai ahi ti hi seidoh nom un. Ineh nom jongle Pathen in atheng ati ho chu ineh ding u, chutile idamthei ding u ahi. Chea chu Pakai Pathen in nehlou ding ati ho hi nelou mai dingin, tuni hin thulhuhna thah nei kit dingin Pakai minin kahin temin ahi. Kakipah in, ave ho jouse Pathen in ibonun phatthei eiboh tauhen o.